Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuv tseem sij hawm tau tuaj txog ntawm Xeeb Ham tus me nyuam ntsuag nyuj yuav los tshiab. Yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws na, cev zoo tshaj. Tus nyuj no kub los zoo kub los haum na, yim tej puav leej zoo tag nrho, tej taw tej phav npoo li no thiab. Ib tug nyuj nyiam, ib tug nyuj yuav no lawv tias nyiam ntau kawg, nyuam qhuav cab pem tshav los tau li ib lub hlis xwb. Ces peb tseem muab yuav los rau qhov no na. Tus nyuj zoo no na, kub haum tshaj plaws na tus nyuj no na. Muab dos lawm dos kub ntawd yog ib dos thiab ib xib ntau na, ho tsis tau muaj ib naum heev thiab. Ib xib ntau me me. Tus nyuj xim txho daj ntuas no na, pob muag dawb li no li qhov nej pom no. Nyuj no tsis muaj yim xwb kwb na, yim hauv pliaj siab ntshua li no, yim xwb kwb tsis muaj, muaj ob lub yim qaum ntsej ze ntawm ob lub kaum hauv paus kub kiag na. Yim nrab qaum nyob kiag li ib nyuag nyuam twb tsis tshua ntau, ib nyuag nyuam ntawm qab ntsos li qhov nej pom no. Tus me nyuam nyuj xim zoo tas zog thiab kub zoo tas zog, yog nrau ntxiv paub kub na tus no na. Twb yuav tus nqi yog 17 lab los thiab na tus no. Tus me nyuam nyuj xim zoo nkauj tas zog na. Tus tswv kuj hais tias nws yuav los txog, nws yuav los txog lub vas thib 6 ntawd xwb na, lub vas thib 6 lub 3 hlis 2019 na. Nws muab ntsuas lawm yog ntev saum duav, yog qhov ntev ntawm duav yog 90 na, ho ua hom ntawm tsos no yog 1 mev 52 no, tus nyuj tseem yuag yuag. Tus no tej zaum pub ua nyuj txo los 1 mev 80 tej yuav muaj na. Tam sim no ntsia twb phim li tus nyuj laus tom no thiab na. Ib yam tus nyuj laus tom no thiab, tus no yog rog tej zaum yuav tshav zam thiab zoo nkauj dua tus tod na. Leej twg ho xoom cai nyiam li cas no los soj qab nug tau thiab soj qab saib tom ntej saib puas nrau li cas. Vim tias tus nyuj nyuam qhuav yuav tshiab tshiab, yog tus nyuj zoo nkauj xwb thiaj txiv pom thiaj txiv siab mus yuav los rau qhov no na. Tus nyuj zoo nkauj tas zog. Lub pheb nyuj no ces yog peb mus nrhiav xwb ces yog lawv tsis kam muag xwb ces yus yeej mus taij nyuab na. Ho yog lawv zoo siab hlo muag los yus mus taij los ntshe tsis tshua haum nqi na. Kub haum tshaj plaws na. Yog nrau lawm ces cov nrau nws yeej nrau nyuab, cov kub zoo li no na, kub haum tshaj plaws na. Qhov ntswg dawb pob muag dawb zoo qhov nej pom no na. Ib tug nyuj zoo nkauj tshaj plaws na. Muab tsis kuv mam tso xov tooj rau hauv, muaj li cas nej hu, sib cog saib pab txhawb nqa rau na.